Ndzi la ku vona vanhu. Sali kule yi kona. Ndzi la ku vona vanhu. Mana n'wana ngo. Mina wena tshikanile. Mina wena hambanile ka. Mina wena tshikanile. Mina wena hambanile ka. Moya wa mina wu lava ku vona vananga. Mana vana ngo. Ndzi la ku vona vanhu. A yi kombi ya mina yi kota no fana. Jaha ra mina ri kota no fana. Mana vana ngo. Ndzi la ku vona vanhu. Ndzi la ku vona vanhu. A yi kombi ya mina yi kota no fana. Jaha ra mina ri kota no fana. Ni matlalela ni pfuka nampundzu ndzi langusa van'wana loko va tirha. Ni matlalela ni pfuka nampundzu ndzi langusa van'wana vavanuna. Hina hi ri kwavana vakon'wana loko hi twa ku u pfuke ka hlamalani. Hi kona minjhani ka mhani? Wo ni kona minjhani u tshama u tifundha nga ku wa va munhu wa nkoka va ri kona mhani. Va nga ku tolo ndlhini va ri kona ka mhani. Tolo wale wa tolo. Kasi u tihi karhi munhu loyi ka phoxi? Ku ri u tihi karhi mu hlamalani mi swi vutise yini ku hlamalani u tele mina? Ya hi pesa lahlini wa ta vulela mugaya na semende swi katsa ku swi va ndhawu yin'we hi le ka mana. Hi le ka mani hi ku lexi xitandi xa papa. Wa ta papa lowu nkhuza nga ku kwava papa wa ngati so. Wa ta wa se wa mi tolovela hi. Wena phoxi u nga ni tlakani. Ni ta ku rhuketa u nyuma mi loko tala ni hi ku nyanyuka sathana. Ni matlalela ni pfuka nampundzu ndzi langusa van'wana loko va tirha. Ni Twana, twana, phoxi, twana ni ku byela. Wa swi ta ku nyikula stay u ya nyimba botsele na ve hembe tiya lexi la ka maphophi lexa ka manganyi. Xi tlhela xi pfumela xo hi ku phuta. Hlamalani. Ma? Loyi munghana wa wena ku byele ku u susi mangani yena. Munghana wa wena u susi mangani yena n'wi mi ngo hi phuta mi ngo nghenela timhaka to ka ti nga lavi n'wini. Phoxi wa ma cha mhana wa yena ka mina ku ri mhana mi nga va ni mhuku tikhali yi savage lava. So a na ku byela Phoxi ku mina va nga ku Eunice u betha ka nyiko wa swi twisisa? Ndzi vulavula ni titso ta ruma mani misaveni. Rixika n'wana mhani. Oh. Hayi na hi pfuki mi nga zi mi tihlupha. Ni nwa mabyala ni dzana timbangi hi tikinga ta misava. Ndhawini ka munghana. Noka, my friend, Tommy. Mina. Leswi nga tatana ni ku ni ta kwale ka n'wina Chomi. Manyumisa mavunwa matswatsi ka Chomi. U yo tshama musi lawo loko teni. Avuxeni. A ni nga mi voni ka. Ni pfuke minjhani ka bot. Hayi na vo va pfukeni Chomi ri nga ta za ri hi pele na dyambu. So wa za u landza leswi? U vula ku landza wena oro kanjhani ka Chomi? Mina ri u landza hlamalani wa tiva. U ri ku na hlamalani la? Kasi u ri ni u butisiwa yini? Hi vo va nga ni pfuxa ndzhanda ni ta tshama kwala. Tirhumu ta ti nga ta landza ku u le ku ka munghana. Ma? Mara ka hlamalani u kahle kahle la nhlokweni. Mata sweswi ni nga kwale ku hana ndzilo exitange dyobve mimitini ya vanhu mpundzu wolowo. Mara hi swin'we kwala. Vulavula ni ku twa ni hi mini vulavulaka na wena. A hi fambi ka Phoxi. Wolowo n'wi rhamba ku kwala ma nga za tirha na nchumu hlamalani. Kumbe a to u hi lwi ka munghana hi ri kha swi sweka ni nga ta za ni tshoka na tikoromoni. Phoxi a nga sweki kumbe na hemba ka boti. Yii! Vona sa ni pfuxi tin'wana ri rivala ku ririmi ra tika. Eish! Ka hlamalani u salele hikwalaho. A ni namba titangu ka mhani. Titangu ta yini? Wa ta lowa wa n'wana ku chavaka swa antswa mina o tshama na rhambu hi yexe a wu n'wi voni hi swi antswa ku swa hlamalani ka munghana hi ku no kho masiku hinkwawo ni tshama hi le ndzhaku loko a za a huma nampundzu eve hi sikisa na madyambu swi kahle loko ni n'wi kume a ri kwala futhi ha matswa mabebeheni ha swi za swi antswa lowe loko a feva a nga vuyi na mugayo lowo mi o tekisa ndhaku for mahala a nga vuyi na nchumu sweswi ni ri mugayo wu helile hi ta vo ku ri u ta ku tekisa ndhaku na ndlela ke mata he munhu u titswaleli mbitsi hey ka munghana u ri mugayo swi ku yini wena se ni na 20 years kha ni hanya na we wa swi tiva ku 100 ya mi a ni repeat wo va na wona hi ta famba u ya nusela phela na mina tisa wa ku lava mugayo ka chomi hlamala ni n'wi caca mahala ni ku a nga tshami kaya u ta tshama kaya a dya hi ku na mugayo ku hava hayi pepi bela hembi ku swifumi swi hleka swisiwana mina hava mugayo wa u ta kambe u ta lava mugayo hi le ka factory yo endla mugayo laha i ku nyanyuka loko ka munghana leswi ho ta ku ta lomba mali ka mina ni fadiliti mina mali u na yona we a ni nuna wa tirha hi siku riti o tirha leswiya ka munghana loko a ya boha hi xirhami vusiku hinkwabyo a ni se andlwini kha a hola 5 nandzu le ka hikwalaho ka munghana hikuva a swi fani u tla u dyini wa nga vuli hina hi tlela ku ka munghana mali a ni dyini ri na xini hi dya na wo phegi na wo xarela wena u nga hatlisa u dlaya swa tswanga mahungu malamo ma vulavulaka ma ta hi kwihi hi wo mugayo ku vangela ku pressure sorry ka munghana a ni lava mugayo swa serious ka a ni vuli ku mugayo ku hava hinkwenu ha fani wa ni famba munghana swi tikomba nga ku se u kwatile hayi munghana ku na mhaka u famba kahle laha mi ni ta yimayimanyani zamazamanya munghana ni chekacheka location lomu ko vomakhelwani he tshama mi tiva na ti-location a swi fani phema ya ti pfuka exikolweni wona ni nga fani na wona ni kope ni kope na vito coming ni ringana hi xilungu Nawe? So ka u nga xi twi xilungu loko ni ku nghani? Sorry, a ni nga swi twi mara hi xilungu ku nghani. So suka kwala henhla ka voko ra sofa ri loko ri twa ku vava. Yi, ka le ni vhota ka xitulu hi lexa la khona u la ta tshama masofa malamo wa swi ta no mali muni. Kumbe leri rin'wana la ta ri tshamela ku ri ringana rhumi leya ka n'wina ya 1 plat. Va ni rhumi ku ndzi ta teka break leyi nga sala mhani. Hi leya fridge ani wa hi vona? Musika mhani ku ya xava la fridge. Loko wena u vona ku ri hava nchumu kwalomu wa ripota to yini ka mina hi ku na mina swona swa sweswi masiku hinkwamo. Swi ri mi dyi xixevo xa ka hina ni. Ha vona vitana mhani va ta ti vona xixevo xa ka mhani ti ngheni letiwani hayi. Hi mina nga ta mi tsandzeka ku xava fridge mi tisa xixevo xa n'wina laha. Wena wansati wa muti loyi se vanhu va ku hembeni xixevo xa mina u xi yise kwihi? Hela tatani rhwexa ku penga ka wena wena loko hi ta pfula fridge ya mina vonile. Avuxeni maxaka ya hina ndzi rhandza ku mi xeweta eka hinkwenu ti-supporters ta hina loyi a vulelaka laha i Portia kusuka kwala ka contact ya le ya mhana Portia hi kombela ku loko mi viewa ti-video ta hina mi subscribe mi like hi swona leswi endlaka ku ri channel ya hina yi kota ku ndlandlamuka. Ku fa ka mhani mi landza maxaka swa yini?